Oke guys, sekarang saya akan bikin obat batuk buat dewasa dan anak-anak. Ada temu kunci dan kentur, sedikit garam dan air, sama parutan guys. Parutan yang udah kita lapisi. Sekarang kita parut temu kuncinya dan kencurnya. Kita kasih plastik ya biar bersih dan ngambilnya juga gampang. Kita kasih garam sedikit, kita akan kasih air kira-kira 3 sendok teh. Nah, sekarang kita remas-kemas biar tercampur antara garam sama kunci dan kencurnya. Sekarang kita ambil airnya aja.